Sa ibong kan makusog na pag-uran, nadagos man giraray ang pagpapailaw sa Angel-inspired giant Christmas tree sa Bulan, Sorsogon. Katakod kay ni dawa mga kamao nakapayong, nagtiripo ng mga tao sa hampang kan Old Municipal Building kan Banwaan para mag-atindir sa simpleng programa. Ang nasambitan ng Angel-inspired giant Christmas tree ang sarong unique sculpture subuot na masirbing inspirasyon para sa paradagos na paglaban o padagos na paglaban ka namamanwaan sa epekto kan pandemya. Ang dosing ilaw naman ang nagsisimbolo subuot kan Holy Spirit na mataong liwanag asin katuninongan sa mga namamanwaan. Apera digdi mahiling man ang sarong bilen sa katayid kay ni na nagdagdag sa gayon kan kapalibutan. Ito ay ginawa kong angel dahil sa mga nangyayari sa atin ngayon, yung pandemya. Siguro ito ay isang wake up call sa atin ng may kapal dahil siguro nakakalimutan na natin na ang Diyos